Un soleil jaune, un soleil vers la mer, un soleil téméraire amoureux de la mer, un méritoire comme un paratonnerre allant vers le centre du citron, un soleil mauve sur un volcan planétaire au Mexique, un lit défait sur une fleur. Ô lune non solaire, ô femme non égyptienne, ô conseil des rois solaires. Grand Inca, au soleil de fourmis et fourmis bleues devant un rouge chat, au pied géant, au pan sur un dinosaure soleil bleu et vert ta mère infortune, bateau de guerre soleil jaune, bateau de paix, jaune soleil mouvement. Trajectoire de l'ennui sur le mur mobile, ô hôpital blanc, lune verte comme feuille glacée sous l'avalanche d'un astre solaire. Un soleil noir, un encore noir, encre noire, lumière noire, soie bleue, arbre, un arbre noir, un palmier noir et haineux comme une tour, la soie des arbres. Un soleil jaune dans l'œuf et la mer en larmes, un enfant jaune comme le soleil, un tatouage au ventre, un soleil à l'anus, un œil à la tête, oreille coupée de la lune, une lune atroce, un crime solaire et jaune fleur sur la perruque d'un oiseau, un crime 3 fois solaire, orteil caressé par le flux, un Pacifique rouge, un soleil roi syrien allant à cheval de Homs à Palmyre. Un grand ciel précédent. Sarı bir güneş denize doğru, bir güneş denize aşık gözüpek, bir güneş limonun yüreğine giden gözüpek, bir paratoner gibi, bir müstahak, bir gezegen, volkanı üzerinde mor bir güneş, ey Meksika, bir çiçek üzerinde bozulmuş bir yatak. Ey güneşi olmayan ay, ey Mısırlı olmayan kadın, ey güneş krallar kurulu, büyük İnka, ey karınca güneşi ve bir kedi kırmızısı önündeki mavi karınca. Mavi ve yeşil güneş, bir dinozor üzerinde hoplayan dev Hopi, acı bahtsızlık sarı güneş, savaş gemisi sarı güneş, barış gemisi sarı güneş hareket. Hareketli duvar üzerinde can sıkıntısının yörüngesi, ey beyaz hastane, bir güneş yıldızı çığ altında donmuş yaprak gibi yeşil ay. Siyah bir güneş, daha siyah mürekkep, siyah ışık, mavi ipek ağaç, siyah bir ağaç, siyah ve bir kule gibi mürekkepli bir palmiye. Ağaçların ipeği, yumurtanın içinde bir sarı güneş ve ağlayan deniz, deniz gibi sarı bir çocuk, karında bir dövme, anüste bir güneş, kafada bir göz, ayın kesik kulağı, canavar, bir ay güneşi ve sarı bir cinayet bir kuşun peruğu üzerinde çiçek. 3 defa güneşi bir cinayet dalgalarının okşadığı ayak parmakları, kırmızı bir Pasifik, güneş, Humus'tan Palmira'ya at sırtında giden Suriyeli bir kral, önü sıra bir koca gökyüzü. Un soleil, soleil ensoleillant le lit d'une rivière nocturne, saison. Un hopi plein de whisky amer, un bar solaire au centre d'Amérique anthracite. Un soleil androgyne comme du jaune mêlé au bleu, un oiseau rouge et bleu, un soleil jaune, un soleil mauve dans la chaleur pourpre du courant d'air, un soleil indien, un soleil hindou, un soleil zoroastrien, un soleil de catacombe. Ma douleur montait sur un soleil comme sur un cheval de course. La piste est infinie, un soleil jaune réclamé comme un melon d'Amazonie, ô Indien mort. Un soleil rouge, un soleil noir, un soleil jaune, un soleil mauve et rien du tout. Ô lune arbre émasculée, jouissant sous la pluie le vent. Ouh, ouh. Le désert, soleil matinal, matin solaire banal, matin jaune et apothéose. Un ange est passé, soleil tôt levé comme un bras soleil, parti univers éperdu. Théière pleine d'atomes, un soleil jaune dans ma mémoire cancer, au milieu de la rose, le cri du prisonnier, ô soleil qui torture l'œil de l'arbre dans les prisons de l'ennemi. Soleil, silence, jaune. Yatağı güneşleyen bir güneş, bir gece ırmağının yatağı, mevsim. Acı viski dolu bir hopi, antrasit Amerika'nın ortasında bir güneş barı, maviye bulanmış sarı gibi hünsa bir güneş, kırmızı ve mavi bir kuş, sarı bir güneş, hava akımının kıyıdaki lal sıcağında mor bir güneş. Bir kızılderili güneşi, bir Hindu güneşi, bir Zerdüşt güneşi, bir yeraltı mezarı güneşi. Bir yarış atı gibi bir güneşin üstüne binmiş acım. Pist sonsuz. Bir Amazon kavunu gibi aranılan bir sarı güneş. Ey ölü Kızılderililer. Kırmızı bir güneş, kara bir güneş, sarı bir güneş, mor bir güneş ve hiçbir şey. Yağmur altında boşalan ey iyi diş edilmiş Arap mehtabı rüzgar.
Vu. Çöl, sabah güneşi, güneş sabahı, sarı ve kutsanmış bayağı sabah. Bir melek geçti. Bir kol gibi kalkmış erken güneş, gitmiş bir güneş, kol yitmiş bir evren. Atom dolu çaydanlık, belleğimde sarı bir güneş, gülün ortasında kanser mahkumun çığlığı. Ey düşman hapishanelerinde, Arap'ın gözünü oyan güneş. Güneş, sükût, sarı. Baudelaire, mercenaire soleil, alphabet sorti du garith, roi de Babylone. Soleil, prince des mots, stop. Créature du verbe, stop. Un soleil jaune, un mot, un soleil, arrêté dans ma gorge, entre le Tigre et l'Euphrate. Le soleil tremble sur terre, entre la Meuse et l'Espagne, un soleil jaune se souvient. La parole est faite de particules solaires. Stop. Ouh. Baudelaire, mercenaire, vendant ses mots aux tribus solaires comme autant de balles. Soleil connaissant les hommes, le soleil est un verbe porté par nos doigts. Soleil, troupeau de poètes manifestant le pouvoir déchu des mots. De grands anneaux phosphorescents enchaînent la parole à l'arbre du mal. Un soleil jaune, un soleil bleu, un soleil noir, le circuit du verbe a brûlé. Stop. Baudelaire, mercenaire assassin de Gérard de Nerval. Stop. Soleil, Avicenne, bourreau d'Al-Halaj, jeté aux égouts de l'Andalousie. Le soleil s'est déshabillé de ses mots au Dhofar pour un voyage interplanétaire. Paralı asker Baudelaire, Babil kralı Ugarit'ten çıkmış alfabe. Güneş, kelimelerin prensi güneş. Stop! Fiil yaratığı. Stop! Sarı bir güneş, bir kelime, boğazıma takılmış bir güneş. Dicle ve Fırat arasında güneş, yeryüzünde titriyor. Meuse ile İspanya arasında sarı bir güneş anımsıyor. Kelam güneş, parçacıklarından yapılmış. Stop! Uy. Paralı asker Baudelaire, kurşun niyetine kelimelerini güneş kabilelerine satıyor. İnsanları tanıyan güneş, güneş parmaklarımızda taşıdığımız bir fiil. Güneş, kelimelerin düşmüş iktidarını ortaya döken şair sürüleri. Büyük fosforlu halkalar kelamı şer ağacına zincirliyor. Sarı bir güneş, mavi bir güneş, kara bir güneş, fiilin devresi yandı. Stop! Gérard de Nerval katili, paralı asker Baudelaire. Stop! Endülüs'ün lağımlarına atılmış, El Halac'ın celladı, İbn Sina güneş. Güneş, gezegenler arası bir yolculuğa çıkmak için Dhofar'da kelimelerinden soyundu. Ne vit-on pas toujours dans une saison? Les saisons se succèdent. Aujourd'hui, j'ai vu les dernières feuilles tomber sur des tilleuls et j'ai pensé à mes larmes. Inutile de se hâter vers le prochain printemps. La route est vraiment longue et vide. La mer est narration constante. C'est toujours une ombre, un double qui se présente aux portes des restaurants et autres cimetières. Le jardin dira-t-il qui j'étais au nouveau propriétaire et pourquoi je ne suis plus? Pourrais-je te rejoindre? Quel que soit ton état, une entité de toi a-t-elle survécu, même affublée de caractères étranges dans des endroits hors territoire? Entends ma voix, si tu peux, ni ton destin. Je ne demande pas l'absolu, la totalité, la plénitude d'une résurrection. Assieds-toi encore une fois au bord de ton lit. Laissons revenir les odeurs, le velours, le banc, la régularité de ta respiration, le battement de mon cœur, le prix le plus doux de ce moment. Quel moment dirais-tu? Où est-il parti? Pourquoi ton visage était-il aussi défait dans les spasmes qui achevaient une longue intégrité? Ce savoir est inscrit dans mon cerveau. Étions-nous des animaux trop attachés à la terre pour voler? Ta forme solide peut-elle se changer en air ou tout est-il déjà écrit? Qui cassa le fil? Ton amoureuse? Souviens-toi, tu en avais une et elle a glissé, elle est tombée. La saison glissant à sa suite, tu as eu peur, tu étais victime de la guerre, je le sais. Ne sommes-nous pas entrés au paradis? N'avons-nous pas inversé le bannissement? De telles distances sont courtes. Hep bir mevsimde yaşamıyor muyuz? Mevsimler birbirini izliyor.
Bugün ıhlamurların son yapraklarını düşerlerken gördüm ve gözyaşlarımı düşündüm. Gelecek baharı aceleyle beklemek faydasız. Yol gerçekten uzun ve boş. Deniz sürekli anlatı. O hep bir gölge. Restoranların ve diğer mezarlıkların kapısına dikilen bir ikiz. Bahçe yeni sahiplerine kim olduğumu ve neden artık olmadığımı söyleyecek mi? Sana ulaşabilir miyim? Halin ne olursa olsun. Senden bir varlık kaldı mı geriye? Yabancı karakterler kuşanmış da olsa ülke dışı yerlerde. Duy sesimi. Becerebilirsen inkar et kaderini. Mutlak olanı istemiyorum. Topyekün olanı. Dolu dolu bir ayaklanmayı. Bir daha otur yatağın kenarına. Koy verelim kokuları, kadifeyi, bankı, düzenli soluğunu, kalbimin çarpışını. Bu anın en tatlı bedelini. Ne zaman o nereye gitti diyeceksin. Uzun bir bağlılığa son veren spazmlar içinde niçin allak bullaktı yüzün? Bu bilgi beynimde kayıtlı. Çok mu yere bağlı hayvanlardık ki uçamadık? Katı biçimin havaya dönebilir mi? Yoksa yazılı mı zaten her şey? Kim kesti teli? Aşığın olan o kadın. Hatırla, bir aşığın vardı ve kaydı, düştü. Mevsimde kaydı peşinden. Korkuya kapıldın. Savaşın kurbanıydın, biliyordum. Girmedik mi cennete? Tersine çevirmedik mi kovulmayı? Kısa oluyor böylesi mesafeler. Avant son coucher, il était jeune et nous rendait lumineux. Maintenant, alors que nous sommes allongés sur un oreiller et que la lumière traverse la fenêtre, le soleil transfiguré, souverain de l'Égypte éternelle, fille du Nil, descend sur l'eau et le sable et avance sur l'horizon instable de la terre. Où était-ce? À quelle heure? Pourquoi attendais-je au milieu d'une telle splendeur, souhaitant la disparition jumelée de l'amant et de la ville? À quoi bon pleurer la beauté d'Alexandre alors qu'il repose sous le marbre et l'or? La présence divine de la mémoire est-elle faite de chair? Une vue de l'esprit qui dure quelques années avec quelques heures privilégiées? Et où est-ce ce savoir qui seul compte, celui de mon corps et de son ombre, et celui de mon âme, si j'en ai une? Qu'avons-nous en réserve? Que fait l'éternité? Pourquoi cette cruauté quand le temps est beau et le corps intact? Nous avons éprouvé l'extase dans le noir, l'une avec l'autre, surtout la nuit, dans l'ici et maintenant des villes de chaleur et de sueur. Ne sommes-nous pas aussi morts plusieurs fois d'amour et de séparation? Ainsi, quand la fin viendra, ce sera comme retourner à la maison, à la fois confortable et pervers. N'avons-nous pas atteint l'absolu pour une poignée d'heures, quelque part dans l'intervalle entre toi et moi? Batmadan önce henüz gençti ve ışık içinde bırakıyordu bizi. Şimdi bir yastığın üzerine uzanmışken biz, ışık pencereden giriyor içeri, güneş dağılmış, Nil'in ebedi kızı Mısır'ın o hakimi suya ve kuma eğiliyor ve yeryüzünün oynak ufkunda ilerliyor. Neredeydi? Hangi saatte? Böyle bir ihtişamın ortasında niçin bekliyordum ben? Hem sevgilinin hem de şehrin birlikte yok olmasını. Mermerin ve altının altında yatıyorsa İskender'e ağlamak niye? Belleğin varlığı tenden mi ibaret? Birkaç yıl sadece birkaç saatliğine zihinde bir açılma ve nerede o tek işe yarar bilgi? Bedenime ve onun gölgesine dair bir ruhuma şayet varsa. Ne var yedeğimizde? Ne yapıyor ebediyet? Zaman güzel ve beden ellenmemişse bu zulüm niye? Coşkuyu karanlıkta hissettik birbirimizleyken, asıl geceleyin, sıcağın ve terin şehirlerinin şimdi ve buradasında. Aşktan ve ayrılıktan da birçok defa ölmedik mi? Böylece son geldiğinde bu hem rahat hem de sapkın eve dönüş gibi olacak. Şuncacık saat boyunca mutluluğa ermedik mi? Senle ben arasında bir yerde. Dire adieu à la lune et entrer dans la nuit plus profonde. Sur sa face cachée rencontrer l'être, champs abstraits de l'attraction, immatérialité. Aya elveda deyip daha derin geceye girmek, onun saklı yüzünde varlıkla buluşmak, çekimin soyut tarlaları, maddesizlik. Fin d'après-midi, tant d'appréhension, tant de folie,
La mer sait-elle que sa beauté héroïque pourrait un jour perdre son utilité? La lune n'a jamais connu le naufrage des empires qu'elle a observés. Jour après jour, elle espère une vague de chaleur. Öğleden sonranın sonu. Bunca vesvese, bunca çılgınlık, deniz o kahraman güzelliğinin bir gün işe yaramayacağını biliyor mu? Ay gözlediği o imparatorlukların batışını hiç bilmedi. Her geçen gün bir sıcaklık dalgası umuyor. La magie de la géométrie a le pouvoir d'envahir l'esprit. Géométrie indéfinie. Pas une apologie de la perfection ni notion alternative pour la forme, mais la fusion des sons avec la lumière. Là-bas, tout devient sauvage dans l'identité archaïque inchangée. Geometrinin sihri, zihni istila etme gücünde. Tanımlanmamış geometriler, mükemmelliyet bahanesi olmadan ne de biçimin yerine alternatif bir nosyon ama seslerle ışığın kaynaşması orada, değişmez, arkaik kimlikte her şey yaban oluyor. Le sommet des montagnes brise une ordonnance royale afin que soit entendue la parole divine. La mer et la lumière ne sont pas affrétées. Elles sont au contraire rebelles, comme elles l'ont toujours été. Ulysse et Dante sont des fantômes et non de la poussière. Dağların zirvesi Tanrı kelamı duyulsun diye krallık talimatnamesini çiğniyor. Deniz ve ışık emir altında değil. Onlar tersine isyancı, hep oldukları gibi. Ulysses ve Dante de birer hayalet, toz değil. Ulysses ve Dante de birer hayalet, toz değil. Je dis à un arbre, sois un arbre, et il grandit et déploya son feuillage protecteur. La mer n'entend pas. La montagne est emmitouflée, mais son sommet ne l'est pas, ce qui lui permet de respirer. À cette minute, l'abominable menace de guerre est levée. Bir ağaca sesleniyorum, ağaç ol ve oldu. Büyüdü ve koruyucu yapraklarını etrafa saldı. Deniz duymuyor, daha sımsıkı sarılmış ama zirvesi değil. Bu sayede nefes alıyor. Tam bu dakikada o lanet savaş tehdidi kalktı ortadan. On ne peut pas apercevoir la montagne malgré l'absence de nuages. La tension monte, la cacophonie emplit le labyrinthe. C'est la vision d'une chèvre brouillée par les herbes hautes. Bulutlar olmasa da dağ görünmüyor. Gerilim artıyor ve labirenti kakofoni kaplıyor. Yüksek otların arasından bulanık seçilen bir keçi bu. C'était la fin de l'après-midi, les enfants avaient joué dans l'eau et sur la plage, puis le soleil s'était couché pour les rejoindre. Ce n'était plus qu'un ballon éteint. Ils mirent se jouer en pièces. Cette nuit-là, ils rêvèrent que la mer était leur mère. Öğleden sonranın sonuydu. Çocuklar suda ve plajda oynamışlardı. Sonra güneş de batmıştı onlara katılmak için. Artık sönük bir balondu. Bu oyuncağı parçaladılar. O gece rüyada denize anneleri olmuş gördüler. L'indépendance de la brume plaide en faveur de l'intelligence de la nature. La lumière s'affaiblit et partage l'océan. Le Golden Gate est un pont qui fléchit, tout est gelé. Nous fûmes dévorés par une vague tueuse il y a si longtemps que de l'intérieur de son ventre nous parlons encore de notre évidente misère passée ou future. Sisin bağımsızlığı doğanın zekasına tanıklık ediyor. Işık zayıflayıp okyanusu paylaşıyor. Golden Gate eğilen bir köprü. Her şey dondu. O kadar uzun zaman önce öldürücü bir dalga yuttu bizi. Onun karnının içinde geçmiş ya da gelecek o apaçık sefaretimizi konuşup duruyoruz. Dans tout cela, le tissage, c'est un monde intime aussi hypnotisant que celui de l'infiniment grand. Cet effort de recommencer à la racine des plantes,
à la peau même du mouton, de presser les graines pour extraire le couleur à l'état innocent, c'est en fin de compte la réponse fondamentale à la décadence. Nous vivons de viande vieillie dans les frigidaires, nous écoutons des phrases grossières à la radio, nous avons une campagne électorale à faire vomir des gens périmés et pourris dans les administrations. Nous respirons des épaisseurs de suie et avalons du gaz automobile au point où le pétrole, plus que le vin, est notre boisson quotidienne. Alors, pour survivre, pour se rappeler qu'il y avait une fois des anges, c'est-à-dire des Indiens et des Bédouins, nous nous arrêtons, les larmes aux yeux, des yeux en train de toute façon de s'aveugler devant un poil de chameau, un poil de mouton, un poil végétal, et nous trouvons ainsi, pour une seconde, un remède à toutes nos misères. Ya bütün bunların arasında dokuma, hipnotize eden küçük, özel bir dünya, tıpkı uçsuz bucaksız olan gibi. Bu bitkilerin kökünden, koyunun tam da derisinden başlama, çekirdekleri ezip masum haldeki rengi çıkarma çabası, eninde sonunda çöküşe temelli bir cevap. Buzdolaplarında eskiyen etlerle yaşıyoruz. Radyolardan kaba lakırdılar işitiyoruz. Kusturucu bir seçim kampanyamız. İdarelerin içinde içi geçip çürümüş insanlarımız var. Kapkalın kurumlar ve egzoz gazları soluyoruz ki öyle ki günlük içeceğimiz petrol oluyor şaraptansa. O zaman da ayakta kalabilmek için bir zamanlar meleklerin yani Kızılderililerin ve Bedevilerin var olduğunu hatırlamak için gözlerimizde yaşlarla ve her halükarda bir devenin tüyüne, bir koyunun kılına, bir bitkinin tüyüne bakmaktan gözlerimiz kör olmuş vaziyette kala kalıyoruz. Ve böylece bir saniyeliğine de olsa tüm dertlerimizin dermanını buluyoruz.